Ҳтәыла Аԥсны аҵеицәа ршьала икәабаны иаҳзааргаз аиааира амш ааигәахоит. Шаҟа гәалашәареи хҭыси адҳәалоузеи уи арыцхә! Иахьа иҳамоу аҭынчраз иқәԥоз аҵеицәа аӡәырҩы ари амш изаԥымлеит. Убарҭ дыруаӡәкуп зыԥсадгьыл аҿаԥхьа зуалԥшьа назыгӡаз, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аԥхьатәи амшқәа инадыркны аибашьра ацәаҳәа иалагылаз, Агәымшәараз амедал занашьоу Рамиз Џьениа. Зыӡбахә ҳамоу арԥыс дҭахеит аибашьра ахԥатәи амзазы. Уи аамҭа иалагӡан Рамиз иааирԥшит иԥсадгьыл ахь илааӡаз агәыбылреи агәымшәареи. Рамиз Џьениа аибашьра ианалагоз 26 шықәса ихыҵуан. Цәаҩала иҭынчыз иԥсадгьыл ашәарҭара ианҭагыла, иабџьар шьҭыхны уи ахьчара днагылеит. Иара даннаргоз ашкол аҿы актәи акласс, усҟан сара 10 класск рҿы стәан. Аӡә дыԥан, иахьеиԥш исгәалашәо, даасхьныԥалт, санааԥш, иара иԥшрагьы данықәшәаз инаркны деилҟьан, убас дааӡан. Саргьы сааит, иҳәеит. Абри иахьеиԥш исгәалашәо. Аҷандара ақыҭа иалҵыз аԥсуа нхаҩы Џьениа Ҳаиҭи уи иԥшәмаԥҳәыс Арда Ҷанԥҳаи ирааӡеит быжьҩык ахшара, фҩык аԥацәеи аԥҳаи. Ани аби ирҳәо еиқәшәаны рыхшара ирыхӡыӡаауа ирааӡеит, насыԥ змоу ҭаацәаран, аҵарақәа ддырҵеит, ршьапы иқәдыргылеит. Рамиз Гагратәи автотранспорт наплак аҟны машьынарныҟәцаҩс аус иуан, ирацәоуп уи ицу агәалашәарақәа. Рамиз даныхәыҷыз иаҳа сгәалашәараҿы иаанхаз, сани саби аколхоз иалан аҭаҭын ҟарҵон. Аҭаҭын ҿыхны иаарган, иааҳган зегь ҳаицхырааны иаҳрыԥхар акәын. Сан ԥсрак ахь дымцар ҟаломызт, сабгьы ларгьы аԥсрахь ицеит. Саб иаҳәшьа Шьаника ҳлыҭаны ицеит. Ус аҭаҭын рыԥхо ҳаштәаз, сашьцәа рызегьы рыԥшьҩык тәаны, егьырҭ хәыҷқәан ҩыџьа, рыԥшьҩык тәаны аҭаҭын рыԥхо ҳшааиуаз, Мирод зыхьӡыз ирласны далгар иҭахын, иҭаҭын наганы Рамиз итәахьы иациҵеит. Сара изсуҭеи са стәахьы изацуҵеи, саргьы ирласны салгар сҭахуп, иҳәан, иааимаркын, аҭаҭын арыԥхга амахаҭ зыхьӡу иршәны аҿынаирхан Мирод рыцҳа, Рамиз илахь иалагылеит, абас абрахь икылсны иҟалеит, абжак аҩада инхеит, абжак абрахь икылсны иҟалеит. Нас рыцҳагьы Роман зыхьӡыз сашьа дҩагылан, иаразнакала арахь икны длахан илалихит. Сара сшанхан иҟасҵо сзымдыруа сихәаԥшызар, ашьа аанҵәарахаз зегьы ихылҿы ҟалеит, иаразнак снапы адкыланы искит. Ақәа леиуан, убриаҟара амш цәгьын, аказарма аҟынтәи цәгьала дназгеит аҩнынӡа. Саб иаҳәшьа уигьы дшәеит рыцҳа. Ари дбыманы иаразнак амбулаториа ашҟа бцароуп, лҳәеит, ара даанбыжьыр ҟалаӡом, лҳәан, лара динвалидын, сара дсыманы ақәа шлеиуаз сцеит амбулаториаҿы. Уа ҳахьнеиз, ари, рҳәеит, даара ишәарҭоуп, ас иҟалазар, аврачцәа рахь дгатәуп, рҳәан, дҳаманы, дсыманы сдәықәлеит иареи сареи ҳаицны. Ҳгәыла Цыргәыш Вова ҳәа дыҟан, убри имашьынала ҳиманы дцеит. Ус сангьы лаҳан, уа абольницаҿы днеит. Абри аҩыза иаҳа сгәалашәараҿы иаанханы иҟоуп даныхәыҷыз ихеигаз аҟынтәи. Нанҳәа мза 14 инаркны аишьцәа рыхәҩыкгьы рабџьар шьҭыхны аӷа хәымга иҿагылеит. Мирони, Мироди, Џьамали Џьниа Ешыратәи ахырхарҭаҿы еибашьуан, Романи Рамизи Гагратәи ахырхарҭаҿ. Хаҭала Рамиз далахәын Гагра ахақәиҭтәра, аха абраҟагьы иазгәаҭатәуп уи анаҩс игәабзиара маҷк ишуашәшәыразгьы аҩны дшымтәаз. Диасуеит Шьроматәи ахырхарҭала еибашьуаз агәыԥ ахь, фырхаҵарала дҭахоит абҵарамза 3 рзы иҟаз ажәылараан. Рамиз дызлаз агәыԥ иахьынӡарылшоз инеит, аха шьҭахьҟа имгьежьыр амуит, ирыцыз амедеҳәшьцәа ацхыраара рырҭарц азы. Убыс еиԥш иҟалеит, нас, ажәылара, нас, уиаҟа, нас, ақәҿиара имоуӡеит, нас, арахь ихьаҵуан, дара ирыцыз убра, нас, аӡәы аӡӷаб ҵадын, медеҳәшьа ҳәа ирыцыз аӡнырцәҟа дынхеит. Дара арҭ ирдыруан ишнеиуаз, нас аамышьҭахь ҳара Шрома ажәылараан убри, нас аҷкәынцәа иҟаз са сымацара сакәым иаҳбеит, уа дара аҭабиақәа иҟаҵаны ирымаз. Аҵлақәа абас рымахәқәа хҵәаны, авертолиот халаны ирхагыланы иреихсон, нас арҭ ирызԥшын, ирдыруан инеиуаз, ихнеиуаз, иҟаз, егьи зегьы аԥшыхәцәа дара рганахьала зегь ҟаҵаны иҟан. Амни амедеҳәшьа нырцәҟа дынхазшәа аниба, ари уахь дырт, нас ипатронқәа нҵәаанӡа рыцҳа дхысгәышьон, нас ипатрон нҵәа, нас дыршьит. Марина лашьа иҭахара мышқәак шагыз лцәа ианырхьан, ԥхыӡлагьы илбахьан, аха дгәыӷуан уи иԥсы ҭоуп ҳәа. Аибашьра цон, акаамеҭ ахымҵлах ыҟан, аԥжәара иаҿын, зегь уаҳауан, иԥжәоз зегьы, убриаҟара убри зегь ҳгәы ҳнархьуан, иааи, Рамиз дабаҟоу иахьа, Ганс дабаҟоу заҳҳәоз. ауха ҳахьыҩуаз ԥхыӡырла убас избит. Акәыпак ааргахын, ҳбарҵа иныҵадыргылеит. Сан дыҳәҳәан, Марина, бааи ҳәа ҿылҭит, сыҩны снеизар, ахҩа аахысхзар, сашьа убра дҭаиан. Сшыҳәҳәоз сааԥшит. Санааԥшы, сҩагылан, анцәа сиҳәеит, абри дырхозаргьы, ишьапқәа хҵәаны дынхозаргьы, уаҳа акы имыхьаат, аԥсцара ҟамлаат, сара сыԥсы ахьынӡаҭоу дызбоит, акы игсыжьом, ишьапқәа рыҩбагь хҵәаны дынхозаргьы дынхаат ҳәа анцәа сиҳәеит, аха усҟан агәаҟра ҳзыҟалахьазаарын, исыздырӡомызт. Ажәылараан аиҿахысра ӷәӷәахеит, 11-ҩык агәыԥ алахәылацәа фырхаҵарала иҭахеит, иҭахазгьы рыԥсыбаҩ ргаратәы аамҭа ҟамлеит. Бжьаха-бжьымш Рамиз иҭаацәа рыҷкәын иԥсыбаҩ рырымҭеит, есҽны аҭаацәа ԥшын рыҷкәын дааргоит ҳәа. Рамиз иан аабатәи амшаан лыҷкәын агәара данааҭаргала, абри дҵыхәтәантәизааит, уаҳа аԥсҭбара ҟамлааит Аԥсны ахаангьы наҳәаны, уаанӡа илықәылҵаз аҿаҭахьы лықәылхит. Рамиз иҭахара иаҳәшьаду Шьаника Ҷниаԥҳа илызхымгеит. Арыцҳара иҟалаз саҳәшьаду убас илыдылкылеит, убриаҟара лгәы кылнаҵәеит. Уара улымкаа, лҳәеит, сара ҽнакгьы амра сцәылаӡом, лҳәеит. Ҽнакгьы амра сықәсырԥхаӡом, лҳәан, шықәсыки бжаки убас дызнеит, амра лықәмырԥхаӡыкәаны, убас адунеи лыԥсахит. Аибашьҩы гәымшәа Рамиз иашьеиԥҳа Миранда ланду илзеиҭалҳәоз аҭоурыхқәа рылоуп дшылдыруа лаб иашьа. Лара уи дихааӡам, аха илаҳахьоу ахҭысқәа рыла уи дфырхаҵоуп, лгәы иладууп. Сара еснагь санду лакәын ахҭыс, афырхаҵа ихҭыс сзеиҭазҳәоз, сара сыблаҿ даазгон убри, абри абас дыҟан, иахьа иԥсы ҭазар, абас дҟаиҵон, абас дыҟан ҳәа, еснагь убри сыблаҿ иаазгон. Сара саб иашьа ԥшьҩык, саб иашьцәа ԥшьҩык ԥсхьеит, хҩык здыруан, иара дсыздырӡомызт. Сара убыржәы аӡәы ибҭахи ҳәа данбазҵаалак, исҭахуп абри афырхаҵа баша блала дызбар. Аибашьҩы гәымшәа Рамиз Џьениа дҭаацәарамызт, иашьцәеи иаҳәшьцәеи ирхылҵыз абиԥараҿы рҭаацәа рҟынтәи ауп уи дшырдыруа, аха зыԥсадгьыли зыуаажәлари рзы зхы иамеигӡаз аҵеи игәалашәара есымшагьы иҳацзаауеит.